Ini guys ya, ini di Ijennya di pagi hari seperti ini. Matahari sudah keluar tapi dinginnya masih dingin banget. Di mana nih nak? Di mana? Kawah Ijen. Kawah Ijen. Dingin. Iya. Rame. Sama siapa aja ke sini? Tante Dewi, Mama sama Papa. Ayah. Ayah juga. Anza. Iya. Kiara. Bye dulu. Bye. Ini warungnya ya. Ini warungnya buka 24 jam, juga ada penginapannya, kalau nggak salah ada 3 kamar. Per malamnya itu 200.000 bagi teman-teman semua yang dari luar kota. Itu sangat apa ya, rekomen banget ya. Dan juga penginapannya murah, 200.000 pagi di Ijen. Sangat ramai. Dela. Soalnya ini pas di Minggu jadinya ramai banget. Dan juga ada acara itu kayaknya off-road di camp ya, di bawah Gunung Ranti. Saya kasih tahu suasananya seperti apa. Iya pak. Sini. Ini ada acara full di Gunung Ranti.
Bit premium pertama, Mbak. Halo. Makan dulu. Makannya di tengah-tengah hutan. Sejuk banget. Penampakannya kalau mau ke Kalibait. Guys, kalau mau ke Kalibait seperti ini bagus banget. Ini bisa dilewati ke atas bisa, tapi harus hati-hati ya. Misalkan kalau ragu-ragu mending nggak usah naik. Kita coba ya, kita coba ke atas. Orang ada yang bilang di sini air busa karena ini airnya dari belerang. Bikin buket. Halo, halo. Dela.
information.